Ya, okey. Jadi saya akan terus melaporkan. Okey. Jadi saya ingin melaporkan tentang data daripada SDG dan juga The Education Blueprint PPM ya. Okey, dan di sini saya menganggap bahawa audiens kita ni ada pelbagai. So ada pensyarah, ada pegawai-pegawai PPM dan juga ada pelajar-pelajar ya. Okey, dan saya mengambil konsep itulah berjalanlah kamu di antara orang yang paling belakang di antara kamu. Jadi saya mulakan dengan perkenalan seperti itu, tapi saya tak mengambil masa ya. Okey, jadi ini kita ada SDG. Jadi SDG ni adalah itulah global goals ya. Dia ada banyak semuanya. Ada berapa? Ada 17 ya kesemuanya. Dan daripada 17 tu kita berminat pada yang mana? Yang nombor 4 ni. Kita berminat pada yang nombor 4, quality education. Dan untuk quality education ni dia ada 10 target. Dan 10 target ni perlu dicapai pada tahun 2030 ya. Jadi sekarang ni 2021. Belum lagi ya, tapi kita boleh tengok dan setengah daripada target tu sebenarnya kita dah capai dah. Okey. Jadi ada dua yang bukannya 2030 iaitu misalnya 4A 2020 ya. 4B dia tidak ada diletakkan tahun di situ. Okey, jadi oleh itu saya terus kepada ni. Okey, jadi sumber kepada rujukan saya iaitu yang pertama sekali ialah kita ada data terkini Sustainable Development Report 2021 ya. Dan saya juga trace data-data tu melalui SDG tracker. Saya nampak data dia begitu menarik sebab apa? Sebab dia interaktif ya. Jadi kita boleh tengok bukan saja Malaysia tapi juga negara-negara lain. Dan di samping itu saya juga membuat rujukan kepada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, apa yang telah digariskan di situ, dan juga saya melihat data-data melalui Perangkaan Pendidikan Malaysia tahun 2020 ya. Okey. Jadi sekarang ni kita bermula dengan tu data yang saya kutip daripada 2021 SDR Sustainable Development Report ya. Okey, jadi di sini kita cuma akan bincang yang keempat ya, SDG yang keempat. Kita tak bincang pada yang lain-lain. Dan kalau kita tengok dekat sini ni, ini color-color ni bukan untuk mencantikkan tapi ada maksud dia. Ini color apa? So ini adalah color kuning. Kuning maksudnya challenges remain. Kalau kita dapat hijau, hijau tu maksudnya kita dah capai. Okey, cuba tengok sini ya. Nombor 1 kita dah capai no poverty melalui data yang dibekalkan ya. Tapi untuk 4 ni itu yang kedua lah, challenges remain. Jadi maksudnya masih ada cabaran-cabaran tapi cabaran itu tidak begitu besar. Kalau kuning yang pekat ni significant challenges ya. Okey, kemudian ada tanda arrow ke sini warna orange. Apa maksud arrow ni? Arrow ni bermaksud stagnating, tapi stagnating ni sebenarnya maksud sebenarnya sama ada dia constant saja ataupun peningkatan dia kurang daripada 50%. Ya, dan saya percaya ada peningkatan tapi tak sampai 50%. Jadi sekarang ni kita tengok pula dalam SDG dashboard ni dia ada country profile. Situlah saya ambil peluang untuk lihat country profile dan sebenarnya dia susun ikut region, tapi saya rasa elok kita bandingkan terus dengan negara-negara lain. So ada 3 buah negara lain lah yang saya jadikan rujukan ya. Yang pertama Finland. Sebab apa? Finland secara keseluruhannya 17 SDG ni jadi dia yang top ya. Dia yang top. Lepas tu Singapura jiran kita dan satu lagi jiran kita ialah Thailand ya. Okey. Okey, ini 65 ni semua SDG, bukannya education saja ya. Yang education saja kita boleh tengok dekat sini, SDG 4 dah nak sampai dekat-dekat dengan itulah. Dekat-dekat dengan 100% ya. Jadi hampir mencapai situ kan. Ini adalah kedudukan Malaysia. Jadi ini juga soalan yang Dr. Yusof tanya tadi ya tentang primary enrollment rate. Sebab ini saja data yang kita ada daripada SDR 2021. 99.6 ya. So data diambil daripada 2017. So hijau ni maksudnya
kita dah capai ya SDG achievement ya, sebab hampir mencapai lah 99.6 ya. Okey, kemudian yang keduanya lower secondary completion rate ya. Jadi peratus jumlah yang telah memenuhi lower secondary ya, peringkat persekolahan lower secondary menengah rendah 84.9, data diambil pada 2019 ya. So yang ini maksudnya apa? Challenges remain. So maksudnya ada peningkatan sedikit, tidak melebihi 50%, dan ada cabaran yang kita perlu lalui ya, stagnating. Jadi itu maksudnya. Okey, kemudian data yang ketiga ialah tentang literacy rate of population age 15 to 24 daripada umur 15 hingga 24, 96.9, data tahun 2018 ya. Jadi sekarang ni kita buat perbandingan negara lain, tak jauh bezanya. Sebagai contoh ya, Finland ni dia ada banyak data, jadi kita ambil 3 yang atas lah. Daripada 3 dia 98 ya, 98.7, 98.5, jadi tak jauh beza dengan kita ya. Kita tak ada maklumat tentang yang ketiga. Lepas tu yang keduanya adalah Singapura dan juga Thailand. Okey, so Singapura 99.8, jadi Singapura semua 99 ke atas ya. Jadi semua hijau. Semua hijau. Dan Thailand satu lagi jiran kita juga 98, lepas tu lebih kurang kita lah 81, juga apa stagnating. Okey, dan literacy rate 98 ya. Jadi kalau kita rumuskan di sini, okey, jadi ini statusnya ya. Okey. Okey, data Finland, Singapura, Thailand, Malaysia. Sorry, Malaysia 99.6. Jadi setanding dengan negara-negara ni lah, Finland dan juga Singapura. Jadi saya bagi two right ya. Jadi maksudnya memang mencapai walaupun tidak 100% ya. So ini menjawab pertanyaan daripada Dr. Yusof tadi. Macam mana pula dengan lower secondary rate ya? Jadi berbanding dengan apa, Finland dan Singapura dia mengekalkan figure yang hampir 100%, okey, 98 lain ke atas, tapi Thailand 81 dan Malaysia nearly 85% ya. Jadi saya bagi right ya. Kalau ikut grade tu boleh dapat E jugalah yang ni ya, more than 80. Okey, macam mana dengan literacy rate? Kita 96.9, rendah sikit pada Thailand dan juga pada Singapura. Jadi maka terungkai apa jawapan berdasarkan kepada apa SDR 2021. Tapi sebenarnya dalam SDG itu sebenarnya dia ada berapa? Ada 10 goal, 10 matlamat ya. Jadi saya present pula apa yang saya dapat daripada SDG tracker. So ini SDG tracker. So kita ada target, berapa target tadi? So ini adalah target dia ya. Start daripada 4.1 sampai kepada 4.C. Dia sampai 4.7, lepas tu dia jadi 4A, 4B, 4C ya. So sekarang ni saya tengok, saya laporkan data daripada ni SDG tracker. Okey, so sekarang ni ini apa yang saya tunjukkan di sini, di bawah setiap satu target ni dia ada indikator yang tertentu. Dan sini saya present hanya indikator yang Malaysia ada data ya. Jadi apa yang kita nak bukan setakat sama ada pelajar-pelajar ni, boys and girls ni masuk sekolah ataupun tak, tapi dia nak quality education. Jadi apa yang dibuat ya, dilihat daripada reading proficiency ya. Okey, ni data saya ambil daripada SDG tracker tahun itulah 2015. Okey, dan perbandingan dia ada dalam bracket, dalam kurungan ya. Jadi 4.1 Malaysia 47%. Ingat ini bukan 2020 ya, sebab dalam SDR tu tidak ada tentang maklumat ni. Dan SDG hanya sampai itu yang terkini. 47% ya. Finland 89, Singapura 89, Thailand 50. Jadi kita tertinggal sikit berbanding dengan Thailand. Okey. Bagaimana yang ni reading proficiency? Macam mana dengan math proficiency? 76%. Finland 86, Singapura 92, Thailand
46. Jadi maths proficiency Malaysia lebih tinggi berbanding dengan Thailand. Ya. Okey, sekarang kita pergi pada target 4.2, equal access to quality pre-primary education. Ya. Jadi pre-primary education, tadika dan sebagainya. So macam mana dari segi enrollment, ya, 85.84 berbanding dengan Finland, okay, 79. Singapura dan Thailand, Singapura tak ada data, Thailand 60. So nampak lebih tinggi daripada yang lain, ya. Okay, 4.3, equal access to affordable technical vocational higher education. Okay, ini 2013, ya. 38.53. Finland 91, Singapura tak ada data, Thailand 51. Jadi ini mungkin itulah sesuatu yang kita perlu fikirkan, ya. 38. 4.4, increase the number of people with relevant skill, ya. Okey, yang ni kita ambil satu saja. Sebenarnya dalam tu ada banyak indikator dia. Jadi saya ambil satu saja. ICT skill in using presentation software. Data 2015, 12.5% saja yang tahu. Sedangkan Finland 45, Singapura 22, Thailand 27. Ya. Okey, seterusnya 4.5, yang ni kita tak ada data. Dalam SDG tracker tidak ada data, so saya letak tanda soal sini. Okey, 4.6 universal literacy. Okey, kita nampak, ya. 98.33, Finland tak ada data, Singapura 99, Thailand 98, ya. Saya letak dua tanda right sini. Jadi maksudnya target dia 2030, tapi kita dah capai, ya, 2020. Okey, kemudian ini male, kalau female perkara yang sama berlaku, 98.5, ya, Singapura 99, Thailand 98, ya. Jadi kita dah sampai, ya. Okey, 4.7 tidak ada data. Tidak ada data bukan untuk Malaysia saja tapi all countries, ya. Okey, kemudian kita pergi pada yang ke-8 iaitu 4.A, inclusive safe school, ya. So semua telah mencapai, walaupun ni bukan 2030, ni 2020, tapi kita dah jadi 3 tanda right saya berikan, kecuali ada yang bawah sekali, kan. Saya pun hampir tertinggal maklumat ini. Share of school with access to adapted infrastructure and material for students with disabilities. Ya, jadi figure kita hanya 27.38, sedangkan Finland 100%. Jadi ini satu perkara yang kita perlu fikirkan. Jadi saya letak tanda soal di sini. Okey, jadi 4B mungkin kita tak discuss, ya, tapi 4C, ya, yang ke-10, increase the supply of qualified teachers, ya. Jadi data yang kita ada ialah yang berkaitan dengan primary education. Berapa ramai guru yang qualified? Jawapannya ialah 100%. Jadi maksud 3 right. Maksud kita dah capai, ya. Jadi untuk ini. Okey, jadi sekarang ni saya ada masa lagi ke Dr. Anwar? Okey, kita bagi 5 minit lagi. 5 minit lagi. Okey, tak apa. Jadi saya present terus. Ini berdasarkan pada PPM pula, iaitu Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Situ saya berminat untuk dua yang atas. Kita tengok apa tu? Okey, aspirasi utama sistem pendidikan ada akses, kualiti, equity dan sebagainya. Jadi kita ambil dua yang atas, ya. So dua yang atas dan kita tengok apa yang telah dihasratkan di dalam dokumen ini, aspirasi utama dari segi akses dan juga dari segi kualiti. Okey, ya. So akses apa? 100% enrollment merentas semua peringkat pendidikan daripada prasekolah hingga menengah atas menjelang tahun 2020 dan sekarang ini 2021. Ya. Okey. Dan yang kedua, negara dalam kelompok sepertiga teratas dalam pentaksiran antarabangsa seperti TIMSS dan juga PISA untuk tempoh 15 tahun. Kalau 2013 jadi mungkin 2028, ya. Okey, jadi yang lain tu saya tak bincang. Jadi dua perkara ni.
sekarang ni kita tengok access, ya. Access. Jadi apa yang ditulis ini adalah 100%, bukannya 90% ke 95%, ya. Ini question of access, ya. Okey, okey lagi sekali, ya. Itu apa yang telah dihasratkan. Okey, jadi Saya tak join audio. okey, dalam buku apa perangkaan 2021 yang apa saya rujuk tu, so saya cuba letakkan figure di sini. Yang prasekolah ni saya tak sempat nak ambil, ya. Mungkin ada data dia, ya. Okey, sekolah rendah 91.38% 2020, ya. Sekolah menengah rendah 83.98, ya, nearly 84. Okey, sekolah menengah atas 77.14, ya. Jadi untuk sekolah rendah tu dengan confidentnya maksudnya telah tercapai lah, ya, apa yang telah mencapai lagi lah, ya, 100%. Okey, jadi yang tu itulah, ini adalah screenshot daripada data-data yang saya ambil, dan sebenarnya ada komitmen daripada kerajaan seperti yang terkandung dalam anjakan itu untuk meningkatkan kemudahan bagi prasekolah dan juga untuk murid berkeperluan khas, ya. Jadi ini adalah yang terkandung dalam PPPM, ya, dan juga kesamarataan akses. Jadi sekarang ni kita pergi pada kualiti, dan operational definition yang dibuat dalam PPM tu ialah untuk kita membuat perbandingan berdasarkan kepada PISA dan juga TIMSS. Ya, PISA dan juga TIMSS, ya. Okey, jadi mula saya pergi pada PISA lah, ya. Saya pergi pada PISA, jadi kita tengok dari segi skor yang kita dapat, ya. Okey, so dia ada berapa? Reading, Mathematics, Science, ya. Ini tahun 2018, itu yang terakhir lah PISA, ya. Okey, Malaysia kat sini, ya, saya guna laser pointer sekejap. Alright, okey. So Malaysia ni dekat sini 415, ya. Dan OECD countries average dia 487. Okey, jadi maksudnya kita masih ke belakang. Okey, mathematics, ya. Kita 440, average OECD 489. Okey, maksudnya kita ke belakang. Okey, science 438, OECD 489. Kita ke belakang. Kita ke belakang juga, ya. Dan ini kita tengok itulah, jadi maksudnya kalau apa yang dihasratkan dalam PPM sepatutnya kita berada dalam kotak hijau ni, kan? Tapi status sekarang kita berada di dalam kotak merah, iaitu below 450. Jadi ini perkara-perkara yang kita perlu lakukanlah supaya bagaimana untuk meningkatkan kualiti, ya. Jadi ini kita nampak trend tu dia meningkat, tapi belum lagi mencapai peringkat ni lah, average, ya, average OECD. Okey, so ini secara keseluruhan, ya. Jadi kita tengok aspirasi dari segi kualiti, ya. Jadi kalau dikata 1/3 atas, jadi sepatutnya skor 494, 500 lah kita ambil, ya. Jadi ranking di antara 1 hingga 26, ya. Jadi adakah tercapai? Jadi nampaknya kita masih lagi menuju ke arah itu. Okey, seterusnya kita pergi pada yang kedua, iaitu tentang TIMSS, ya. Okey, tentang prestasi TIMSS kita. Okey, jadi TIMSS ni kita masih lagi ke arah itu. Jadi kita tengok sini, ya. Saya ambil yang yang 8 grade saja sebab dia ada satu lagi 4th grade, kan. Jadi Malaysia 461 sini, ya. Sedangkan Singapura 616, ya. Okey. So ini adalah untuk matematik, ya. Okay. Ya, kemudian okey, ini adalah untuk sains, ya. Malaysia 460, Singapura 608. Saya sebut Singapura sebab apa? Sebab itu yang tertinggi, ya. Okey, jadi maksudnya
kalau kita buat ini apa yang tim sudah buat ni dari segi apa advanced benchmark kan. Jadi sepatutnya kalau yang kita nak tu berada di sekitar sini lah apa yang dihasratkan, tapi kita masih lagi di sini ya 460 ya, intermediate 475 ya. Jadi maksudnya ada challenges di depan kita ya. Jadi inilah rumusan daripada kedua-duanya ya. Jadi sepatutnya ranking 48, ranking Malaysia 48, sepatutnya 1 hingga 26 untuk kisah ya. Jadi skor sepatutnya 494 ke atas kurang-kurangnya ya. Kita dapat 431. Teams 29 ya. 29 1 hingga 13 sepatutnya, tapi kita berada 29 ya. Dan skor kita 460 dan juga 461 lah ya. Okey, tapi tak sampai ya. Jadi kalau ikut tu apa yang dihasratkan 539 ke atas ya. Alright, jadi saya rasa itu sajalah persembahan data daripada saya ya. Dan saya percaya jadi data ni adalah sesuatu yang bagus untuk kita teliti apa yang telah kita lakukan ya. Jadi saya akhiri dengan inilah satu kata-kata yang menarik ya. If you torture the data long enough, it will confess to anything. Dan sebenarnya saya belum torture lagi data tu. Jadi ini adalah data-data awal yang dapat, tapi kalau kita dapat banyak maklumat, kita interogasikan ya. Jadi akhirnya data tu akan membuat pengakuan. Jadi terima kasih banyak saudara moderator. Jadi saya akhiri perbentangan saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.